Even, even. Tapu a toneel, a e kan bunu, a e kan bunu. En mi taki, dan mi tan lei den sembe. No, hii den sembe kon de aki tu sabi kaa halo de baka baka so. No, en mi be wani nyan panes tapu a toneel un halo. Andi mi tan, andi mi tan luku den sembe. Mi tan go nyan den. Ma yu e nyan panes heen wan sai de. No, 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 no. I tan go nyan den sembe. Yu e nyan panes heen wan sai de. No, yu e nyan panes ke, un de sabi di pe i wooko di halo, di tan no, a be o pe. No. Dus i, no, a nyan panes yu o sa sabi i wooko di mi be tan du. Te a si. Kuma fa wan sembe di. Di tan gi yu. No, a o sabi taki, o, i man de be tan halo. Ma no, e go te wan oto man tapu. Un sembe be tan Yesus. Oké, yu abi Bijbel. Bring it out! Yu abi Bijbel. O, leisi, leisi, leisi Bijbel buku, yu abi a moro den tu. Da Bijbel na ini Sranan tu. Ya? I kan English tu. O leisi a, sa leisi a tu tongo dan, sem so. Oké, ma o leisi en dan, sem.